Lingi kamsa, tharang gi nyendu goma chu nyen lingi chu thiwach thiginda. How are you? Yeke how are you se wa the lingi chu nyen thang shri kharishar yo shibaina. I am fine. Ra manzu chungdu ni inji jangwe ringi na ya re manzu mi shimba nyimdo inji ke na la how are you la de lenji jabai ne re manzu kita thongpa mebe gan kora I am fine ne khani shorgo re ra ti dig yo ta di norwa khegu jiyo mare ine ya manzu phege na dus samno tangwa ina mi chiki ngale deu yin belen thiwa ina manzu ge chikshina manzu a deu yin ra ena khekyo me diksha le ni len kep tang mambu do labtu sumbul nga phege na de mambu yo bene injina le de yore ro ine injina yo yo de nga phege chigimin do kadine I am fine le dije buji phege dila mang chu nga 계속 kupchus dirang phege chindi ro ngara ine de jin de ro ngi dile ke inde ya ngara chi mail ero chme de ine tang nga sangma channel digyuni jangi yesa inji jangi yesa nga kita I am fine le de ki chapla nga khari phege chi chogure mi ngo shemba chigla manjugi chula deu yimpela thiwa thina dile leng khandi kyabayore mi ngo ma shemba chigi ngajula how are you len thiwa ina dile leng khandi kyabayore la jura dige samma tharing kinye tung gyuni ngaj tagi dingyon la ngaj channel tholangi ki how are you le thiwa thidang gora ro minda wa chu ro ni duschin nyen dun chi soyore dingi gi leng ai kat la sha ro leng zo gi duschin chela ti sirona tharing ngaj how are you le thiwa dile le I am fine le di shani I am fine ngaj samma shinge yorda shing sare ti sur la sha che I am fine git sabla tang az lin sheba alternatives chimba khari khari kya bayore la jura diga nyendu si indra nyendu ji indra si indra diskondra la so ani kisi lingi so gi dus lingi so gi channel ji YouTube gi gune inji jangai gi doba yo yo da yang na tindi content tende ro ji sia ka bu yo ba ina nga ji channel to le phewa de tak da ji ke yo re ro ji sam gi du nga ji channel gune phege to ne inji jangai gi ni du ni du dal tang gi yo re so da wa da phupu chi to chi shi che to le gi yo re kisi lingi so nga ji channel to subscribe nang gi im ba da phege to ne inji jang de yo ba ina inji nga ji channel to subscribe na ro na shwe ra la so ta mo de ring bu ke ma sha ni nyen dong go zu ni la so lingeta thamungye la nganzo len dige how are you la de len dige machine la how are you la kiran deu imbele de kuranga na chik dusta origina mitsugi nganzo le kecha thidu how are you la ne thiyu ne re nganzo pha thiyu ne re de nganzo ki deduk chik da thega dewa yo bashkan thiwa takpa de thiyu ma ra chamjam nganzo mijigi nganzo ki test le la chable how are you len phiji chikyo do je ra nganzo khan thang sho ora phajo de la hi test le mala che how are doing better nganzo phege na ke sthiro chikujinya how are you len khane shore do je sonjang nganzo ki len gyap des mol kharil ta wo na phajo mi de ki kulong khande chga intention khare chga ke je thi do ngone susu gi de do de ha khone thone ke je thi do yang na thegas ta ke je ke she me chan thi wo thi do deep power nganzo ki len ke jum bor ra shema do ngi ko ndo ship na shi how are you le the things that hello le do test le do the chikba do cha do ra la so an thinde le de thangbo nganzo mi ngoma shimba strangers ra labde sambola stranger le de ta su chegi yole na nganju gi chik chunga la chala nyawa de de phaju chala ngu chi jamnye de hello ma'am hello sir how are you today do le dara yang nganju chiju langbor bus na do sambo sur mi nganju ke share mes an dewi be khwani le de thiwa thi dara ta khonjo gi dus thiwa thi de sambola kuranju gi nganju gi di khonjo gi sajale de sambola nganju khari yole na chik phaju de gi dung changma chik shende yoba gan thiwa thi yo marwa ke share me oda chik ke di conversation de mutu ni dogo yo sa thegas ke cha thisha ju ro songzang phani thiwa de ji ngoma shimba do ji thiwa ina ngaju ki len de pe short thungtung one word two words la len de zogo yo ju ro pen china good I'm good ta la de symbol I'm good la de khashis ji ge dingel ni how are you la de symbol la ni gi diga de shi ga be ro de I'm good la de khandi dig yo no yo la de ne tharing gon tis chigla wor china I am good la this ambola the dig there ra nga deu yin la de la kho de yor de ra the chode rang da me ba chidang ne su su deu yin la ji ya pu yu la ji ra ina yang I am doing good la wara ji na de ni gi lega ya bu ji chi yu la gi ro shla wor de ra ta lega ya bu la gi de ina jinda ta nga da yang na mi la jimba te yang na ji lega pe sang bu ji chi yu so I'm doing good la de dig yu me la de ji thezom do ji che ne I'm good la na dig there da so good len thangbo shin also you le all right la de len zo so phajo de gi khadi yu la all right you and kiran de wi mbele de ke ja ke ring bu the ma so ra I'm okay I dig the you ra tinde ro chi la wara ji na good all right okay
ra find that thing anzu gi yuga in le de thare pheju na me anzu shingi yo sa sha shigi le de ra ne dige le ndi gi anzu sule ge ba yo na strangers mi ngoma shemba dige la khuzula le chik ni na gap de na dig de ra sonzan thangbo gi anzu I'm fine gi pheju chi da dige de in da ra la solinge niba de la anzu ta ngaranzu gi family members friends and close one ra chik su gi nangmi chopo pinja ani chik new go new yo de zula nganzu gi phani how are you len thiwa na ta dila le khadi kyam kor le chur ra nganzu gi ta su gi ropa nyen se pinja nangmi na chik khunzu gi how are you len thiwa de ngone ora puran zu gi nganzu khanji yo me le chik ha khuni thugu yo sa ta dila nganzu gi su ta khari shene she yo dra nganzu gi phani ta nge gi amla gi nang ninga la cover le ra how are you gi zom deu yim be ro jila or jine gi zam nge nga deu yin le ni sha she ro ine thanga zam be nyop de bar chi cha sing de bar le ga mang ni cha sing de na ni gale I am frustrated nga bet cha sing de ra I am frustrated thanga bet le ga di bet pe mong bu chine de ro nga thang che de thanga che khel ha mi lo chawre ji na I am exhausted thanga bet thang che yo ro cha so te ke che min dus le je ro I am exhausted yang kisi susunnya tong pe kyu chinde na I'm great ra dingi intonation dang dingang le ra le I'm great I'm doing great nga pe obvious ra ta nganzu ya this sum gi chela yang nganzu khari la na so la di Indian direction nganzu begin Indian direction le ja so la di samo Indian doji le ja ta nganzu gi yang samsam su pe thwa kan de na I'm busy I'll call you back ra ngathanda how are you and budget what to this ambola khabar kya ra I'm busy right now I'll call you back ra ngathanda bet thewa ga ni jela khabar tango le je ra anjela ke ji ai ne re ta samsam nganzo khari chi go me ha ma go sem sam passion also chik cha cha this ambola yang nganzo leng ga ge ya na I'm stressed out laso de dige linge dang ding anzu sule re lor chine su nang mi de pim bi ja ngazu la chik yakpu chine deu yim belen thiwa chine je ro dige la ngaran ju sem nang gi chwa khari ne di shi re ro kran chale le dus tu chine ge che laso linge ta linge dang sumba chi khandi yor la bara ji na keju pije chine adjective chik pije chine ta adjective de khandi pije chi go le na adjective ki kang le yang na pretty good pretty well yang na len shemba ji khandi ge le na fairly shani keju ji ga adjective chik ji ga la fairly good fairly well yang na quite le de shani quite well quite fine quite okay dige pretty fairly quite le de o sle ro ya manzo khala ganjam o slash ya thinde ro ji la shani manzo gi du chin ya how are you le de sambo I'm pretty good right I'm fairly well I'm quite fine lado ta dinde do ji pije chine ya dig de yore la so linge ta rik shiba yorwa dilangi gi lenge ta dis joba ringbo do ji kam pije chine lagin da dilangi shiga ni shiginda thangbo de la better now that I am talking to you la dis sambola thandangi nga chirangim de gecha shodi tanga bet dia do ji thorgudu le jora pani how are you la kisenga ji better now that I'm talking to you lena tada kirangim de gecha shodi nga bet dia do ji thorsum ra de this tapu do ine yapu yor ning jumo ring ze pije shiro chira ni badela I've been better la du sambola nga thandangi ne dang le ding le ya yu le jo I've been better le du ta thanda this chik yapu mewa nyama de durba ina thinde roz kam khogorda ta de ki tokcho le khisi I have never been better never le ne chik dikima la shower jin dik ka patun swara I have never been better le tunga thanda le ya ga ding le che chanyung mes I have been better le du anyama ya ga yo thanda chik ya bo mewa ga shi dwara I have never been better le du anyama le thanda ya ga yo thanda le ya ga ke chungyung me le jo digi ko ayorda shiva de le loyer can complain la this about tanga ke complain chia da tinga nyok da share ke puj me la di thanda I'm living my life le du thanda pe ya ko du le chura digi ko dus chini di lagi yore la so linge ta de singa ba de nangi linge chula negative responses condition te we me la ji si she in the the negative responses le du sambola negative le du tanga zo yapu me be gang la she yor nga deu me nga thanda ne da yapu chi gang me ma mi min me gang la she bare jina kisi pani how are you doing and tiwati what is na condition go chok chogur la na I am not going to lie
contraction kan shi waina I'm not gonna lie ra I'm not gonna lie tanga juma share me lecture ra ta digyablo la khari lai I'm not gonna lie but I'm not feeling so good ra nga thanda ke yapu chogi mindo ra yana I feel terrible nga pet tukja chogi du thanda nga deu mindo lai de ko ra yana I'm not doing so well nga thanda ke deu ro ji me ra thinde ro che yana lengi choi khari lai chher la na I'm not having an easy time at the moment nga thanda chik thuju yapu ro sta lelo chka la me thanda chik deu mindu la jura tinju nga ju khari la na negative responses te dam ra chik yapu me chik deu mindu la jura tinde len to chini ga yore lasa lengeta desen jema de na ngel henge sola how are you la thiwa di youtube condition chi go me la jura chamjam nga jo inde chhe do pani thiwa de jina how are you la ni nga jo len kemni ke thung min do ta di len ya nyop ku du khomi chi yore la jura ta len kemni mathuna avoiding the question how are you la di len kep de me na nga jo khandi la yo la wora jina you don't want to know la na kidi ko la ha ko de chung mare la jura kidi ko la ha ko de thu mare la jura you don't want to know ni badal yang azu khandi lai na honestly just don't ask bro kaptu mone thangbu shibe na thiwa de kora mathida jema de azu khari lai na do I have to answer that do nga thiwa de len ya oi re bro kina thong min do nga deu min do a le je bro tizu azu thiwa yotab gi len di re la so lingeta desen thama de na ngel henge chola funny answers len chok chaw de ni legin de ra tang azu how are you la ni funny thiwa dina thangbu ti tang azu lega chinge chigla ta yang na ta youtube singe mangbo yo ra azu gi len khanti ke yo la wora jina overworked and underpaid lega global hakwa chins la ja di global nyunga rai du le je ra overworked and underpaid di thangbo che ni ba de ta khari la yo na just hug me and leave it at that ra ngale dus chik tham ani di dusra shada le je ra ting le dis chik da chop to roz ka in darwa la so ani tharing ngin dun duran chami lengi so ide ba to sik shu bata chik pen to ko chor su sa wara jina ani lengi so yin chik kada phiro na ani ma phenge la lengi so la nangle sene min durwa khari yina how are you chiran deu yin be mo yin be le jura digi lengi so gi change de na yin chik thini phiro chi kisi lengi so dus chi ne change gyo ba ina nge sambala lengi so la o tharing ngin dun de pen to sha le jinga na sambala dus le sare la so ani diran chami lengi so jima gi ngin dus na kya du lengi sang ma che gi re o chi gi ye te ba de lengi sang mo lo cha mo shiru na